Amăng rĭm hrơi mông, biă ñu dŏ pĭt ƀing ta mơ̆ng thŭn 2025, jĕ abih dua blan. Mơ̆ng anai jing boh hrơi hiam klă, ƀing ta mơnit mông kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Biă ñu ƀing ta hmâo mơ̆n sa hơdră anŭn jing bruă ƀing ta sang yang mă bruă amăng sang tơlơi ngă Yuan ngă kơ ƀing ta ƀing gơ̆ păn. Kiăng hiam kơkuh mơ̆ng ding kơna Ơi Adai, khua pơtô Si Hung, dŏ amăng pŭt pơla kual Gia Lai. Jing pô či pha tơlơi pơhiăp Ơi Adai, git gai tơlơi ruah ƀing ta mơguah anai. Kơkuh kơ ding kơna khua pơtô Ơi Hli, wai lăng sang tơlơi pơjuet, ăt git bruă amăng sang tơlơi ngă Yuan ngă prŏng, kơ sang tơlơi pơtô kual kơ mơ̆n. Kơkuh kơ ding kơna khua pơtô Ma Chuyên, wai lăng sang tơlơi ngă Yuan ngă prŏng ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing mă bruă amăng sang tơlơi ngă Yuan ngă prŏng ƀing ta, ƀing kơmtê, wơ̆t kơ ƀing gơ̆ đaŏ ƀing ta. Ƀing ta mŭt nao hơdră jơnum mơguah anai. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai čih mơ̆ng Ơi Adai mrô 150, tui anai čih: Haleluya, bơni hơơč bĕ kơ Yêhôwa amăng anih rơgoh hiam Ñu. Bơni hơơč bĕ kơ Ñu amăng adai mơngit prŏng prin Ñu. Bơni hơơč bĕ kơ Ñu kơ khul bruă dưi mơyang Ñu ngă. Bơni hơơč bĕ kơ Ñu tui hăng tơlơi truh kơang prŏng prin Ñu. Hyu bĕ tơki kiăng kơ bơni hơơč kơ Ñu. Pĕ bĕ kông prŏng kông anet kiăng kơ bơni hơơč kơ Ñu. Pah bĕ hơgơt anet laih anŭn yun suang kiăng kơ bơni hơơč kơ Ñu. Yua bĕ kông hmâo hrĕ laih anŭn ƀing klơt kiăng kơ adoh bơni kơ Ñu. Yua bĕ arăng rai bơni kơtang, jing kuang tơnai prŏng kiăng kơ bơni hơơč kơ Ñu. Brơi abih bang mơnơ̆ng thâo sŏ pran bơni hơơč kơ Yêhôwa. Haleluya. Sang tơlơi ƀing ta hơbĭt lơ̆m mrô 14, ƀing ta kiăng adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kơ Khua Yang Ơi Adai. Ƀing ta adoh črăn sa, črăn dua, jing tơlơi ƀing bruă ƀing ta kơtơ̆ng, ƀing ta adoh kơ tui črăn klâo. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană sa čô Ơi Adai. Laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari kiăng kơ Ñu. Ñu ruă mă kơ Ñu kơnang kơ tơlơi. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrơkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơ̆ng Ñu. Ñu truh pơ plei Ơi Adai. Hloh kơ hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng Ñu djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hmua kơ Ơi Adai, Ama Pô Kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat ƀing mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru, amăng abih bang mơnuih djai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi djă wă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, tơlơi hơdip nanao. Amen. Čang Ơi Adai pha tơlơi mơyun hiam, tơpĭt amăng mơnit mông kơ anai. Rơkâo kơ khua pơtô Ơi Adai, đĭ pơanăp, tơlơi pơpŭ mông čơnŭng. Haleluya, bơni hơơč kơ Ama pô mơyang, abih bang yang pô pơtao, abih bang pơtao. Pô mơyang Ih jing adai lŏn tơnah, abih bang lŏn tơnah kơnang tam. Bơni hơơč kơ Ama, Ih jing yang tơlơi khăp. Ih jing yang pô pap tơlơi pap prŏng. Tơlơi khăp Ih glông mơñit glông, Ih glăm Ih sĭ glăm, gơmơi ƀu anăm kăk anăm mơ̆. Abih bang gơmơi leng kơ soh glaĭ. Kơƀah hĭ tơlơi ư-ang mơ̆ng Ih ơ Ama hơi. Bơni kơ Ama ruah iâu gơmơi jing ƀing đaŏ kơ Ih, ƀing mơnuih lŏm kơ Ih, ƀing plei pla kơ Ih, jing pơnơ̆ng djuai Ih ruah mă, jing ngă bruă hiam, jing ngă bruă tơlơi rơgoh, thâo ngă ư-ang kơ Ih amăng abih bang tơlơi. Bơni kơ Ama pha brơi kơ gơmơi, laih dŏ thŭn rơgao, tơlơi hiam klă, tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni kơ Ama pha brơi kơ gơmơi guah kơ Ama tơlơi mơyun hiam hrŏm hơbĭt, abih bang gơmơi jơnum tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ih, yua Ih jing yang, Ih jing pơtao. Gơmơi kơkuh pơpŭ Ih hăng pran jua, tơlơi hơdip gơmơi hăng tơlơi sĭt ơ Ama. Hrŏm hơbĭt sang Ơi Adai gơmơi, Ih ngă hiam, yap tŏng mơnai ơ Ama, kiăng tơlơi hơdră kơkuh pơpŭ kơ Ih, tơlơi dŏ bơni hơơč Ih, kiăng dưi ngă ư-ang Ih amăng abih bang tơlơi ơ Ama. Laih abih bang anŭn Ama gơmơi bơni hơơč Ih, tơlơi dưi mơyang tat Ơi Adai, laih jĕ hrŏm hơbĭt, rai pơ anăp Ih kiăng hơdră tơlơi jơnum mơ̆ng anai. Kiăng hơdră tơlơi jơnum ơ Ama, kiăng ngă hơdră tơlơi ruah, tơlơi amăng tha sang yang, gơmơi hmâo dua thŭn rơgao mă bruă. Ơ Khua Yang, mơ̆ng anai ơ Ama, gơmơi kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ih, kiăng dŏ bơni hơơč Ih amăng abih bang tơlơi. Blung hlâo Ih djru ơ Ama, pô wai lăng hơdră, tơlơi pap prŏng Ih djru, pô pơtô ơ Ama hơi, amăng abih bang blơi ơ Ama djru ñu mơ̆n, tơlơi mơyang dŏ hơbĭt ñu, dơ̆ng ngă hơdră wai lăng, đŭt hơdră wai lăng, tui tơlơi Ih pô kiăng. Kiăng ba abih bang gơmơi mơak, hrŏm hơbĭt tơlơi dŏ bơni hơơč Ih amăng abih bang tơlơi ơ Ama. Dŏ hơbĭt tơlơi pap prŏng, abih bang ƀing pĕ brŏ, gơ̆ng, yua tơngan pran jua. Tơlơi thâo ñu ơ Ama, kiăng dưi ngă ư-ang anăn Ih, kiăng ngă abih bang anŭn, thâo ngă pơmơak kơ Ih, pơmơak anŭn gơmơi amăng dŏ hơdip anai. Kiăng abih bang gơmơi tơlơi dŏ bơni hơơč Ih, ơ Ama hơi. Abih bang ƀing bah jơlah hmâo tơlơi dŏ, prăp met tơlơi hơdip pul ƀing laĭ. Ƀing hlak hral, abih bang pul lu hrŏm hơbĭt ơ Ama. Yua tơngan pran jua bah jơlah, abih bang kiăng ư-ang anăn Ih ơ Ama. Yua Ih jing phŭn abih bang tơlơi hơdip, Ih jing phŭn tơlơi pơklaih gơmơi. Brơi dŏ bơni hơơč Ih ơ Ama, dŏ bơni tơlơi abih hơdip gơmơi amăng abih bang tơlơi ơ Ama. Ama hơi, gơmơi bơni hơơč Ih pha brơi tơlơi pap prŏng Ih, pha ding kơna Ih jing pul pơlai jơlah. Ơ Ama hơi, rai hơbĭt mơ̆ng anai, kiăng djru, kiăng pơtô pơhiăp Ih ơ Ama hơi. Bơni hơơč Ih, tơlơi pap prŏng ba tơlơi rơnŭk rơnua amăng abih bang tơlơi ơ Ama. Mơ̆ng mơ̆n dŏ čang gơmơi, ană ƀu rai ôh, ană kơ ruah dŏng, ană tơnap gleh, kơ mơyang lŏm djru kơ ñu, djru kơ ñu ơ Ama, kiăng abih bang pran jua tơlơi mĭn ñu, dŏ či kiăng Ih, anăm lui tơlơi pơjơnum ôh, amăng abih bang tơlơi ơ Ama. Mơ̆ng hrŏm hơbĭt guah anai, hlâo hơdră jơnum kơkuh pơpŭ Ih, hơdră abih bang pŏk ngă hơdră, amăng tơlơi ruah tha yang ơ Ama, amăng tơlơi mơyang djru gơmơi, dơ̆ng hơdră jơnum, đŭt hơdră jơnum hiam klă mơ̆ng guah anai. Tat gai gơmơi hiam klă, tat gai gơmơi tui tơlơi Ih pô kiăng. Abih bang gơmơi pŏk ngă hơdră jơnum guah anai. Iâu laĭ đĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo sơngem ta tơpĕ. Djai mă bruă amăng sang Ơi Adai, ƀu kơnơ̆ng ding kơna Ơi Adai, ƀing mă bruă rĭm tơpul, mă bruă kơ Ơi Adai ôh. Samơ̆ abih bang ƀing ta hơbĭt amăng tơlơi mă bruă kơ Ơi Adai. Amăng mơnuih 151, tơlơi dŏ glaĭ ñu laĭ: Yap kâo hơbĭt hăng ƀing ană čô, ană Khua Yang Ơi Adai. Yap kâo hơbĭt hăng ƀing ding kơna mă bruă kơ Ñu. lăk hơbĭt mrô 151, ƀing ta dŏ bơni kơ Ơi Adai. Ƀing ta dŏ amăng abih jơlan. Anŭn yơh, ơ ƀing adơi ayŏng khăp hơi, brơi kơ ƀing gih dŏ kơjăp, anăm rŭng răng, mă bruă kơtang kơ Khua Yang, yua kơ ƀing gih thâo abih bang bruă ƀing gih mă kơ Khua Yang ƀu či rơngiă ôh. Tơlơi khăp Krist git gai gơmơi, yua kơ gơmơi thâo sĭt sa čô hmâo djai hrua kơ abih bang, tui anŭn abih bang hmâo djai laih. Tui anŭn yơh, gơmơi jing pô pơhiăp pơala Krist, jing kar hăng Ơi Adai pô rơkâo pơđur kơ ƀing gih mơ̆ng pơhiăp gơmơi. Pơala kơ Krist, gơmơi rơkâo pơđur ƀing gih, brơi kơ ƀing gih pơsir glaĭ hăng Ơi Adai. Gơmơi jing adơi ayŏng mă bruă hrŏm hơbĭt kơ Ơi Adai, laih anŭn ƀing gih jing hmua Ơi Adai, ƀing gih jing sang kơ Ơi Adai mơ̆n. Laih anŭn Ơi Adai hmâo ngă laih ha sa pơtŭ đôč, boh pơtŭ kơ Yêsu Krist, ƀu hmâo atur pơkŏn dơ̆ng tah. Samơ̆ arăng či ƀuh bruă rĭm čô yom thâodah ƀu yom ôh ƀơi hrơi Yang Krist či pơrơđah brơi. Ƀơi hrơi anŭn apui či pơrơđah bruă kơ rĭm čô mơnuih, apui či pơlông lăng ñu laih anŭn brơi thâo ñu yom thâodah ƀu yom ôh. Samơ̆ tơdah bruă ñu apui ƀơ̆ng hĭ, bruă ñu či rơngiă đôč, ñu pô či klaih mơ̆n, samơ̆ kar hăng mơnuih tơbiă mơ̆ng apui yơh. Tơdơi ƀing ta či hrŏm hơbĭt, sa hơbĭt hăng tơpul khul hlăk ai, kiăng pơyơr đĭ tơlơi pơyơr kơ Ơi Adai, amăng tơlơi adoh mrô 537, hơdip djơ̆ tui bruă pơanăp. glaĭ tha sang yang gơ̆ 2022 truh 2024. Kơ tha sang yang mă sui. Blung hlâo bơni kơ Ơi Adai, kơkuh kơ ding kơna Ama Lina, mă bruă khua ala pơ Pă Čơlai ƀing ta. Kơkuh kơ khua pô pơtô, laih anŭn ơi Ri, ơi lăng sang Ơi Adai, ơi Juit. Kơkuh kơ pô pơtô Ama Brih, wai lăng sang Ơi Adai plei Tơl Kuah, laih kơkuh kơ pô pơtô Ama Juin, wai lăng sang Ơi Adai plei Nhă Hiên, Nhă Prŏng ƀing ta. Anŭn kâo pơala kơ laih anŭn tha sang yang, lu juh, čang đŏk găn amăng pơƀut glaĭ bruă amăng thŭn 2023 truh pơ thŭn 2024. Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Chi hội plei Nhă Hiên Nhă Prŏng, xã Gia, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, pơƀut bruă sang Ơi Adai, gưl tal juh thŭn 2023, 24. Bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo wai lăng git gai sang Ơi Adai mă bruă kơ ñu, hmâo găn juh gưl tal ruah tha sang yang. Ơi Adai hmâo hĭ tơlơi hơđơ̆ng. Hmâo djru gum sang jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai tui hăng tơlơi juăt hră sang Ơi Adai tơlơi phrâo hiam ană čar Việt Nam, kăt lŭng. Djơ̆ tui hră lŏn ia, djơ̆ tui hră lŏn ia djru sang Ơi Adai. Pơtăng tui, hơdip hăng tơlơi đaŏ, hiam pă, ngă hing ang anăn Khua Yang, djru kơtang, pơblih hĭ tơlơi hơdip pơrơđah khăp Khua Yang. Hăng djru, khăp Khua Yang hăng gưt tui Khua Yang. Gưt tui Khua Kơkma, huĭ pơpŭ Khua Yang hăng khăp mơnuih hiam. Rơnŭk anai djơ̆ găl, Rôm črăn 13, črăn 1 truh pơ 7. Hơdip djơ̆ tui hăng hơdră, hơdip tơlơi phrâo hiam, mă bruă Khua Yang, mă bruă dêh čar hăng djuai hrĕ. Rơgao kâo thŭn sang Ơi Adai hmâo ngă laih bruă ngă akŏ jing sang Ơi Adai, găn mơ̆ng năm tal jơnum ruah tha sang yang bă hăng tơlơi mơyun Khua Yang brơi, kiăng dŏ nanao, ñă pioh bruă ngă ƀrư̆ hrơi hiam hloh dơ̆ng, khua pô pơtô wai lăng sang Ơi Adai hăng tha sang yang, pơala bruă ngă brơi păn čô tha sang yang, pơala jao, pơpha jao bruă, rĭm tơpul, đah kơmơi, đah rơkơi, tha hlăk ai, hlăk krah, hlăk krah, čơđai, đuaĭ hyu čuă ngui, rĭm tơpul, mă bruă hiam pă, amăng blan 11, thŭn 2024, sang Ơi Adai hmâo pơkra glaĭ, sang anih, đih, sang đih, pô pơtô wai lăng sang Ơi Adai, laih anŭn pơkra anih hrăm kơ rĭm tơpul, bơni kơ Ơi Adai, mrô ƀing đaŏ đĭ tui mơ̆ng dua čô mơnuih truh kơ 500, laih anŭn 507 čô mơnuih ƀing đaŏ, ƀaptem mơ̆ng 352 čô mơnuih đĭ truh kơ 14 čô ƀing ƀaptem, ƀing tŭ ƀaptem hmâo đĭ truh kơ 376 čô mơnuih. Tui anŭn yơh, mrô đaŏ trŭn dŏ pơ anih pơkŏn, tơpăn boh ƀuôn sang, truh kơ ră anai ƀaptem ñu trŭn laih 14 čô mơnuih. Mrô sa prŏng, gah kơ dram gơnam, giŏng kơ akŏ jing đĭ sang Ơi Adai bưp lu tơlơi tơnap tap, amăng jơnum kơkuh pơpŭ, iâu laĭ, hrăm boh hiăp Ơi Adai hăng hơdrôm bruă ngă pơkŏn truh kơ thŭn 2025. Ơi Adai dưi ngă, hmâo tŭ ư akŏ jing mơ̆ng khua kơnuk kơna, sang Ơi Adai dưi pơdơ̆ng đĭ sa boh sang jơnum iâu laĭ, akŏ jing tal gưl, rơgao dưi ngă grê gah anăp dua boh, grê ber 35 boh, grê grŏp tha sang yang 12 boh, pơbang dua boh, tơwi sa boh, lua keo sa boh, hmâo ƀing đaŏ pơyơr pă boh ƀang huă asơi. Laih anŭn hmâo mơ̆n sa boh tơlơi sang anŏ Ama Lê Anh dưi pơyơr sa boh kitar. Yua kơ tơlơi pap brơi mơ̆ng Khua Yang pha brơi ƀing hmâo pơyơr, hmâo pô biă, pô pơyơr lu bơni Khua Yang, đaŏ kơjăp, đaŏ khăp Khua Yang, bơni Khua Yang, Čơdơ̆ng mơ̆ng hmâo sang jơnum iâu laĭ ră anai, sang jơnum abih bruă jơnum kơkuh pơpŭ iâu laĭ hrăm boh pơhiăp Ơi Adai hăng abih bruă ngă pơkŏn dưi hơđơ̆ng. Dua prŏng, hơdrôm dră ngă bruă sang Ơi Adai, sang Ơi Adai ngă nanao. Akŏ pơjing hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp, brơi kơ čơđai, hlak krah, hlak ai, đah kơmơi, đah rơkơi, amăng sang Ơi Adai hmâo akŏ pơjing hrăm atur kơjăp, pơtĕm brơi kơ ƀing phrâo đaŏ hmâo 26 čô mơnuih hrăm, tŭ pơtĕm 14 čô, laih anŭn prăp pre tŭ pơnăp 12 čô. Tơl đŭt anih hrăm jing laih anŭn 100% mrô ƀing đaŏ mŭt hrăm atur kơjăp pơtĕm. Rĭm blan, tơpul tha sang yang pơgop jơnum iâu laĭ, jing ñă pioh hiam klă hơdrôm hră, bruă ngă rĭm hrơi kơm, rĭm blan hăng thŭn leng kơ tha sang yang. Akŏ pơjing ngă hơdôm hră kơkuh pơpŭ rĭm hrơi kơm, hrơi kơm tal sa, jing hrơi ƀơ̆ng pơgop tong ten, laih anŭn 100% mrô mơnuih ƀing đaŏ juăt nao rai jơnum rĭm hrơi kơm. Hơdôm hră, hơdôm bruă ngă hiam. Krăp pơtrŭt pran jua pơlir hrŏm tơlơi khă tơlơi djru gum nao rai ăt pơrơđah. Huĭ pŭ Khua Yang khăp mơnuih hơdip dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă hiam klă rơnŭk dŏ hơdip hiam tơlơi đaŏ. Amăng thŭn rơgao, amăng thŭn anŭn, amăng thŭn rơgao, amăng anŭn, pơrơđah jing pran jua thâo khăp gum djru. Ƀing sang anŏ tơnap tap, ƀing đaŏ ăt djru gum, ƀing ană plei pla, ƀu tơlơi tơnap tap, ia lip, vân vân. Gah kơ kơnuk kơna, hơdip ră anai, ƀing đaŏ ăt juăt hmư̆ tơlơi juăt kơnuk kơna. Ră ruai, mơ̆ng anŭn, mơ̆ng pran jua, glăm hrŏm bruă amăng tơlơi ană plei pla, djru đĭ tui blư̆ hrơi, hiam hloh, gah kơ rơiăt hơđơ̆ng, tức là gah kơ an ninh trật tự đó. Sang Ơi Adai, nanao, pơtruh pơ ƀing đaŏ, nanao, thâo răng, hơdôm tơlơi bruă sat, kiăng pơrai ană plei pla, klâo prŏng, bruă gơnam mŭt tơbiă amăng sang Ơi Adai. Bơni kơ Ơi Adai, Ñu hmâo pha brơi ƀing đaŏ, hmâo tơlơi đaŏ, tơlơi pơyơr pơƀut mrô, pơyơr kơ ƀing đaŏ amăng hơdôm thŭn rơgao jing. Lơ 1, dơ̆ng lơ 1, blan 1, thŭn 2023 truh kơ lơ 11, blan 12, thŭn 2023, prăk pơƀut pơmŭt, 205 triệu 616 rơbâo, prăk biă, 205 triệu 616 rơbâo, dŏ glaĭ, ƀu hmâo glaĭ. Laih anŭn lơ 1, blan 1, thŭn 2024, truh kơ lơ 11, blan 12, thŭn 2024, prăk pơmŭt pơƀut, 292, 772 rơbâo. Laih anŭn prăk pơƀut pơbiă, 278 triệu 772 rơbâo, dŏ glaĭ 14 triệu. Pơƀut abih bang amăng dua thŭn, pơƀut abih bang amăng 498 triệu 388 rơbâo. Tơbiă, rơngiă kơ 484 triệu 388 rơbâo. Kơkuh kơ abih bang gah ngŏ anai jing klah čun bruă ngă, bruă tơnap kơ ding kơna, bruă tơnap kơ ding kơna Ơi Adai, tha sang yang hăng ƀing đaŏ pơ sang Ơi Adai, gưl thŭn rơgao, kâo bơni kơ Ơi Adai, kâo pơrơđah mơ̆ng mă bruă song păn čô anŭn, kâo čao. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, anŭn jing kơ Ơi Adai pơgăt, tơngkă tơlơi ñu, hiam ñu prŏng ƀing ta. Jing Ơi Adai thim, ƀing ta thim kơ tơlơi khăp kơ Ơi Adai, abih tơlơi kŏm jing, mă bruă kơ Ơi Adai pơtŭm. Tơdơi tơdơi ƀing ta nao kơ tơlơi mă tơlơi pơyơr, kơ ƀing djru bruă, hmâo pha laih. Kâo săn tơlơi ƀing ta lơ̆k mơ̆ng 228, ƀing ta dŏ. tŭ dơ̆ng, ƀing ta sa ai hơbĭt amăng tha sang yang, ơi Simôn, iâu laĭ kơ Việt Nam. Gơmơi kơkuh Ih, Ơi Adai Ama pô dŏ adai adih. Yua Ih jing Ơi Adai pô mơyang abih bang mơyang, tơlơi dưi abih bang tơlơi dưi. Anai ơ Ama ơi, gơmơi bơni kơ tơlơi khăp Ih. Dŏ hơbĭt ană mơnuih gơmơi. Hloh dơ̆ng, Ih khăp tơl Ih brơi Ană Ih pô khăp eng, trŭn pơ lŏn tơnah. Kiăng klaih ană mơnuih gơmơi. Gơmơi bơni hơơč Ih, ơ Ama ơi. Gơmơi bơni tơlơi pap Ih kơtĕ mơ̆n, mơ̆ng tơlơi pap Ih anŭn, pap brơi kơ ană mơnuih gơmơi. Mơ̆ng tơlơi soh, yang sat pĭt pet kơtĕ mơ̆n, pơ rơngai gơmơi. Gơmơi bơni hơơč Ih, ơ Ama ơi. Wơ̆t kơ amăng rĭm hrơi, Ih hmâo brơi wai lăng kơ gơmơi amăng tơlơi khăp tơlơi pap Ih. Anai ơ Ama ơi, kâo nao pơ anăp Ih, samơ̆ amăng lăp ôh Ih anăm tŭ wơ̆t. Bruă ngă kơ tŭ mơnông ôh, hloh dơ̆ng tơlơi pŭ hyu bruă ngă, djŏp mơta, abih bang, kâo rơngot kơ mơta Ih lu hloh. Rơkâo tơlơi pap Ih pap kơ kâo, wơ̆t abih bang ayŏng adơi kơtĕ mơ̆n. Ơ Ama ơi, mông anai, sa pơtơm bơni hơơč Ih, hmâo brơi gơmơi gŏp hơbĭt, amăng mông yang klă anai, kơtĕ mơ̆n amăng hrơi anai, ngă amăng tơlơi jơnum, kơkuh pơpŭ. Anai gơmơi găn, lu ta prăk, Ih wai lăng, truh kơ mông anai, kơ amăng sang Ơi Adai Ih, abih bang, laĭ čô Ih, dưi hơdơr bơni hơơč Ih, hmâo pha brơi kơ ñu, djŏp mơta, bruă ngă, abih bang, ơ Ama ơi. Amăng anŭn tăp năng hmâo mơ̆n ơ Ama, ƀing gơñu hơdơr, Ih hmâo brơi gơñu, tăp năng abih bang mă bruă, tăp năng rong tui djŏp mơta ñu mă amăng črăn truh kơ kă mơ̆n. Rơkâo Ih ơ Ama ơi, pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ ƀing abih bang amăng sang Ơi Adai kơ kă mơ̆n. Ƀôdah lăp kơ ƀing hmâo hơdơr bơni hơơč Ih amăng črăn truh anŭn. Ơ Ama ơi, Ih pha brơi kơ ñu tơlơi hiam drơi jăn, tơlơi mơyun, kơ ñu kơ kă mơ̆n wơ̆t abih bang ñu kơ kă ơ Ama ơi, kiăng kơ gơmơi hơdơr. Laih anŭn bơni hơơč Ih abih bang Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi. Anai ơ Ama ơi, hmâo klâo čô amăng tha sang yang, ñă rai kơ anăp anŭn, kiăng nao pơ anăp Ih pioh đĭ. Rơkâo Ih ơ Ama ơi, laih anŭn mă tŭ yang tŭ kơ kă mơ̆n kơ amăng prăk kăk anŭn. Laih djru brơi sang Ơi Adai Ih, laih kiăng kơ pơlar prăk kăk anŭn kơ hrup amăng sang Ơi Adai Ih kơ kă mơ̆n Ama, kiăng kơ tui prŏng, dih čar ta Ih kơ kă amăng sang Ơi Adai anai ơ Ama ơi. Mông anai Ama gơmơi bơni hơơč Ih, hmâo wai lăng kơ hrup kiăng tŏ tui, hơdră kơ kă mơ̆n, kiăng kơ rơnŭk rơnua hiam klă kơ kă. Gơmơi bơni hơơč Ih, gơmơi laĭ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo sang Ơi Adai ƀing ta dŏ bĕ. Ñu pơ anai, ta či nao pơ hơdră, ruah tha sang yang, kâo kơ khua pơtô Sui Hung ngă bruă. Kâo kơ ƀing ta Ơi Adai, kơ ƀing ta ƀing đaŏ. Anai tui tơlơi čăp iâu kơ lăng sang Ơi Adai, kiăng kơ rai djru mơ̆ng tơlơi hrăm boh hiăp Ơi Adai. Samơ̆ ñu kơnang kơ mơ̆n kiăng kơ djru ñu mơ̆ng tơlơi ruah kơ anai. Mơ̆ng anai ƀing ta hmâo đĭ kơ kiăng rơgao tŭ kơm, mơ̆ng anai ƀing ta mŭt amăng tơlơi ruah. Čă tui tơlơi juăt sang Ơi Adai tơlơi phrâo hiam ƀing ta thâo laih. Dua thŭn gưl mă bruă ƀing ta sang yang. Mơ̆ng anai ƀing ta mŭt nao amăng tơlơi ruah. Hlâo ƀing ta mŭt nao amăng tơlơi ruah, kâo rơkâo kơ pul ƀing ta sang yang sô hơđăp, ƀing ta đĭ rai pơ anăp anai, laih hmâo tơlơi pơhiăp pơčeh bruă ƀing ta amăng dua thŭn. Rơkâo kơ ƀing ta sang yang sô. Gơmơi mă rup hiam, gơmơi. Hmâo sa čô amăng ƀing gơñu, či pơhiăp kơ anai, laih pơjơ̆ bruă gơñu amăng tal thŭn, pơjơ̆ laih thŭn sa čô. Amăng tal sa pơtông, laih blung hlâo, laih bơni kơ Ơi Adai, laih kơkuh bơni kơ, laih khua pơtô Ama Nina, tơpul pă la kơ war Jrai ta, laih kơkuh bơni kơ khua pơtô, laih anŭn ơi Hri, laih anŭn ti kơ pit ta, pai lăng sang Ơi Adai kơ juit. Laih kơkuh bơni kơ, laih pơtô Ama Blis, pai lăng sang Ơi Adai pai tŏ wah. Laih kơkuh bơni mơ̆n kơ Ama Juin, laih anŭn pai lăng sang Ơi Adai pai ngă jăn ngă prŏng ta. Tơl anŭn mơguah anai, hăng kâo pơala kơ păn čô ƀing tha sang yang gưl sô. Anŭn yơh, truh kơ mông hrơi anai, tơl anŭn gưl sô mơi, anŭn či abih laih. Tơl anŭn yơh, mông anai ƀing ta či ruah nao kơ tha sang yang gưl păn pơ anăp. Tơl anŭn yơh, mơi čang rơmang biă mă, tơl anŭn yơh, laih gưl pơ anăp, laih anŭn dưi kŏp jing, dưi prŏng tui. Ăt dưi mơ̆n kơ ƀing sang Ơi Adai ta, ƀing djru đaŏ ta, dưi djru hrŏm hơbĭt gơmơi, amăng dua thŭn rơgao, dưi mă bruă amăng sang Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ôh kơnơ̆ng kơ păn čô gơmơi, laih anŭn hrŏm hơbĭt hăng ƀing djru đaŏ ƀing gơmơi, ƀing ta, dưi djru hrŏm hơbĭt gơmơi, dưi găn amăng dua thŭn rơgao anai. Laih dơ̆ng, ƀing gơmơi rai ƀu tơlơi pap ñai, mơ̆ng laih anŭn ƀing djru đaŏ ta, amăng sang Ơi Adai ta, tơl anŭn gơmơi mă bruă amăng dua thŭn rơgao. Laih ƀu djai ôh kơ tơlơi kơƀah, thiếu sót, kơ tơlơi anai, tơlơi adih, tơl anŭn bruă ngă ƀing gơmơi, ngă hră mơar, ka tŭ mơnŭ ôh, tơlơi thâo thăi gơmơi, ka thâo ôh, tơl anŭn yơh čang rơmang kơ ƀing ta laih anŭn pơanăp ƀing ta či ruah đĭ gưl păn anŭn, tơl anŭn yơh dưi bruă hiam klă laih dơ̆ng, tơl anŭn yơh mơ̆ng anai mơi laih kơ pơala kơ păn čô laih, kơ sang gưl sô, tơl anŭn yơh mơ̆ng anai laih kơ kơkuh bơni kơ abih bang sang Ơi Adai ta, kơ ƀing khua pơtô, pơtô pai lăng sang Ơi Adai, tơl anŭn kơ pơala, kơ pơala. Mơ̆ng anai biă tơlơi pô pơlăng sang Ơi Adai ƀing ta, pơala kơ abih bang ƀing đaŏ, hmâo tơlơi hiăp bơni, hăng mă tơngan kơ ƀing tha sang gưl sô, biă tơlơi kơ pô pơtô. Mông mơnit anai, kơkuh kơ abih bang. Tơlơi kơ kâo pơala brơi kơ ƀing pô git gai, wai lăng amăng sang Ơi Adai plei Ñă Yuăn, plei Ñă Prŏng ƀing ta. Pơala kơ phung sang Ơi Adai, phung ƀing djru. Bơni kơ ƀing gih, ƀing tha sang yang, gưl čuh, ƀing ta hmâo mă bruă kơ Ơi Adai hăng abih pran jua. Yuan laĭ, Grek laĭ, tơl anai. Ta mă bruă Ơi Adai boh ƀu hmâo ƀơ̆ng, mơnơ̆ng ƀu hmâo lu ôh. Kâo ƀuh laĭ ƀing ta mă bruă hăng abih pran jua. Găn gao amăng dua thŭn ƀing ta mă bruă kơ Ơi Adai. Mông mơnit anai, amăng sang Ơi Adai kiăng hmâo biă gơnam kiăng kơ hơdơr bơni kơ ƀing gih. Čen luč lah. Hăng tơlơi ruah, tơm hmâo ƀing mơnuih čih tơlơi ruah, tơlơi ƀing ta ruah anai. Anai hmâo ƀing mơnuih kiăng kơ yap tơlơi pơpha pơpha, tơlơi hmâo ƀing ta ruah. Yua anŭn pô lăng sang anai, hăng tơlơi hăng ta siam ƀing ta tơl so, ƀing ta hmâo ruah. Lĕ hlâo laih, mơ̆ng tơdeh, mơ̆ng anai kơ pơtô, lĕ kơ sang anai ƀing ta, anăn ƀing mơnuih či djru bruă amăng tơlơi ruah anai. Blung hlâo anŭn jing ƀing mơnuih čih hră mơar amăng tơlơi ruah. Pô čih hră anŭn jing Ama Thomas, pô djru ñu Ama Yahum. Rơkâo Ama Thomas, Ama Yahum tơgŭ. Anai, hlơi ƀing ta tơư dua ñu jing pô djru bruă čih hră mơar ƀing ta yơh ngă. Bơni kơ Ơi Adai. Mơ̆ng anai dơ̆ng kâo thâo anăn ƀing ta jing ƀing mơnuih či pơpha hră mơar, yap tơlơi hră mơar amăng tơlơi ruah ƀơi anai. Anŭn jing pô phŭn akŏ ñu Ama Nglañ. Pô tŏ tui ƀing djru bruă anŭn jing Ama Sôphani, Ama Sihiêng, Amĭ Sila, Amĭ Mut, Amĭ Hơlituen, Amĭ Hơkam, Amĭ Sila, Ama Sila, Ama Hơhua. Hlơi mơ̆ ƀing ta tơư, anai jing ƀing mơnuih či djru bruă yap hră mơar. Tơdah ƀing ta tơư ƀing gơñu, ƀing ta yơh ngă. Bơni kơ Ơi Adai. Amăng tơlơi ƀing ta ruah pơkơjang, ñu hmâo tơlơi pơkă, tơlơi phiăn pơkă brơi ƀing mơnuih či mă bruă pơkơjang, ñu tiêu chuẩn để được làm chấp sự trong hội thánh. Tha sang yang anai jing bruă rơgoh hiam, jing mơnuih djru bruă kơ ƀing ding kơna Ơi Adai. Đah rơkơi laih đah kơmơi dưi ngă tha sang yang sosel. Samơ̆ pô anŭn khŏm đaŏ laih anŭn tŭ ƀaptem mơ̆ng 21 thŭn rơgoh. Rơkơi bơnai laih mơnuih amăng sang anŏ ƀu dưi ruah mŭt amăng tha sang yang. Anŭn jing čar tui điều 17 amăng tơlơi nội quy sang Ơi Adai Việt Nam ƀing ta. Tha sang yang khŏm hmâo kơnuih hơdip kiăng tui hră tơlơi Ơi Adai pơtô. Amăng hră Timôthê tal 1, črăn 3, lăn 8 truh lăn 11. Ƀing tha sang yang khŏm klă jơnưng, ƀu pơhiăp dua tal, ƀu ră kơ tơpai, ƀu hưp ham kơ prăk, ngă kơjăp tơlơi đaŏ, hrăm găn mơ̆ng hiăp Ơi Adai. Ƀing đah kơmơi kar kaĭ, khŏm klă jơnưng, ƀu pơhiăp sat kơ arăng, thâo găn arăng, tong ten amăng abih bang bruă. Tha sang yang kơnơ̆ng dŏ sa čô bơnai đôč. Laih anŭn gơñu khŏm thâo wai lăng ƀing ană bă sang anŏ gơñu hăng tơlơi hiam klă. Tha sang yang khŏm tong ten mă jơnum, hơdip pơtô hiam amăng tơlơi pơyơr, hur har mă bruă Ơi Adai, laih anŭn ngă pơgiŏng bruă arăng jao brơi. Anai jing tơlơi pơkă brơi ƀing mơnuih či ngă tha sang yang amăng sang Ơi Adai. Ƀing ta hmâo ba đĭ anăn ƀing mơnuih či ruah tha sang yang hmâo 11 čô. Laih anŭn ƀing ta či glŏm brơi klâo čô. Ƀing ta či mă tŭ jing tơpăn čô. Anăn ƀing gơñu biă ƀing ta či hmâo amăng hră mơar. Anŭn jing Ama Hơčing, Ama Min, Ama Ruluan, Ama Hơna, Ama Kương, Ama Suen, Ama Suin, Ơi Hơsăn, Ama Čuih, Ama Mel, Ama Sa. Amăng 11 čô mơnuih, ƀing ta lăng anăn ƀing gơñu, pô ƀing hlơi mă dưi năng lăp ngă tha sang yang amăng gưl anai. Ƀing ta ngă pioh, pô hlơi mă ƀing ta ƀu găn khăp ôh gơñu, ƀing ta glŏm brơi, ƀing ta gạt đi ba người. Amăng tơ phiếu ƀing ta khŏm gạt đủ ba người. Tơdah phiếu pă mă ƀing ta gạt một người hoặc hai người, hră anŭn ƀu djơ̆ dơ̆ng tah, hră anŭn ƀu gih dơ̆ng tah. Ƀing ta khŏm glŏm brơi klâo čô, pă čô, rơma čô, huai hơget ôh. Čar mă ƀing ta hơdơr, một tờ phiếu hrup anai ƀing ta gạt đi ít nhất từ ba người. Từ ba người. Ta ƀing ta gạt brơi ha čô, ƀôdah dua čô đôč. Hră anŭn jing hră ƀu gih dơ̆ng tah. Yua anŭn khŏm biă hloh, klâo čô, pă čô, rơma čô ƀing ta gạt đi, huai hơget ôh. Yua čar mă abih bang ƀing Yuđa, tơdah ƀing ta ka hơdơr thâo ôh, ta kơnang kơ ƀing phát, thu phiếu anai, tổ thu phiếu, và phát phiếu, kơ ñu či djru ƀing ta. Kiăng kơ tơ phiếu ƀing ta hrơi hmâo phŭt ta plei anŭn, rĭm čô ƀing ta mă anŭn. Hră pô găp tŭ klâo ră kăk. Ta ka tŏ mơ̆, ta su mơnuih dơ̆ng mơ̆, găp tŭ lĕ klâo čô mơnuih, mă ƀing ta ƀu kiăng khăp kơ ñu ôh. Anŭn jing thâo brơi kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Yua kơ ƀing ta hơpă plei hơdrơi lăng, ta hmâo tơguan dŏ dơ̆ng hră tơntat, ƀing 11 čô mơnuih dêh. Samơ̆ kơ čar anŭn kâo đŏk anŭn ƀing ta yua rơngan lĕ. Yua kơ čar tui tơlơi phiăn tơdah sa čô mơnuih ƀu ƀuh ôh amăng tơlơi jơnum ƀơi anai. Pô anŭn ƀu dưi rŏh tha sang yang ôh. Ama H'Činh, ama Minh, ama Rŭng, ama H'Na, ama Kương, ama Suen, ama Suin, ama Ơi H'Săn, ama Čuĭ, ama Mel, ama Sang. Ama Sang mơ̆n. Thâo ñu pô pơtô anai ñu báo cáo mơ̆n. Čar tui tơlơi juăt, tơdah pô ñu rơkŭt, ñu lăi thâo brơi kơ, ñu khŏm lăi thâo brơi kơ quản viên ƀing ta. Yua kơ sang anŏ kơ ruă nuă, kơ mơ̆ng lĕ gŭt anai, ta dưi ruah ñu mơ̆n. Samơ̆ tơdah ñu tui ih, ñu ƀu thâo ôh tơlơi quản viên sang Ơi Adai. Čang lĕ ama Sang ta ƀu thâo ruah tah. Ama Sang ta ƀu thâo ruah tah, anŭn jing ta thâo brơi sang Ơi Adai ƀing ta. Čar tui ƀu thâo anŭn. Anŭn brơi kơ Ơi Adai. Mơ̆ng anai ƀing ta kiăng mŭt nao amăng tơlơi ruah. Kâo rơkâo kơ ƀing mơnuih dŏ amăng tổ phát thu kiểm phiếu ƀing ta đĭ rai pơ anăp anai. Ama Nglan, ama Sôphani, ama Si Hiên, amĭ Sila, amĭ Mut, amĭ H'Li Tuyên, ơi H'Kam, ama Sila, ama H'Hua. Rơkâo ƀing ta đĭ rai pơ anăp anai. Anai jing ƀing ayŏng adơi, dŏ amăng tơlơi tơpul, djru hră, pha hrăm ar, lah hiăp hrăm ar ƀing ta. Ƀing ta kiăng mŭt nao amăng tơlơi ruah. Pơtô abih bang tơlơi kiăng mŭt, ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ, kơ ƀing ta či mơ̆ng anai. Kơ abih bang ƀing ta kơ ƀing ta, ƀing ta anai, kơ pơtô ơi Kri, ƀing ta anai pioh mơ̆ng iâu laĭ, kơ tơlơi ƀing ta ruah anai. Pơpŭ ƀing pơma ƀing yang lăng mơ̆ng hơget tơlơi mơ̆ng ngă dră tơlơi jơnum, abih bang ngă dră mă tơlơi mă prŏng pha brơi mơi. Hrŏm hơbĭt mơ̆ng anai, či nao mŭt nao hơdră tơlơi či ruah tha sang yang amăng anih sang Adai, tơlơi ñu yơh mơ̆ng anai ơ Ama hơi, abih bang tơlơi kâo tơlơi mơyang amăng adai Ih, črăn tơlơi pơngañ Ih kơ abih bang mơi, kơ rĭm čô ƀing đaŏ mơi, kiăng mơi thâo ĕp sem, ƀơi ruah, ƀơi ba Ih, kiăng ngă ruah, ƀơi lăng tơlơi sang Adai Ih, amăng gưl, dua rơbâo dua pluh rơma, dua rơbâo tơjuh, ơ Ama hơi. Tơlơi mơyang Ih thâo amăng pran jua, mơnuih mơi lăng gah rơngiao, gah glai ơ Ama, Ih thâo amăng abih bang lăm gơñu. Djru mơ̆n ơ Ama, ƀing dŏ pha hră, či mă hră, či ĕp hră mơar, abih bang či ngă tui hơdră djơ̆ tui hơdră kâo jing sang Adai klôm ơ Ama. Abih bang tơlơi pap Ih brơi, gơmơi ngă, tơlơi pĭt bal, tơlơi ngă, tơlơi thâo, tui tơlơi Ih pô kiăng abih bang ơ Ama. Dŏ hơbĭt kơ pha ding kơna Ih hmâo tơlơi gai dră, Tơlơi ruah anai, tơlơi dŏ rơnŭk rơnua, dŏ abih bang gơmơi ơ Ama, dŏ abih bang ƀing đaŏ gơmơi, čang hrŏm pran jua tơlơi mĭn, gơmơi hmâo djă hră, ƀôdah či čih anăn, ƀôdah hlơi gơmơi či găt lui, djru gơmơi tui tơlơi Ih pô kiăng. Djru tơlơi bơngač mơ̆ng Ih pha brơi gơmơi kiăng thâo, thâo ngă pơmơak kơ Ih, kiăng ngă hing ang Ih ơ Ama, abih bang tơlơi ơ Ama. Djru mơ̆n gơmơi mơ̆n, ƀôdah hmâo ƀing ană djơ̆, ană ƀu djơ̆ ơ Khua Yang kiăng pran jua mơak, gơmơi hmâo Ih, gơmơi hmâo Ih jing Khua Yang gơmơi, gơmơi mơak amăng abih bang tơlơi ơ Ama. Mơ̆ng hlâo ngă tơlơi ruah abih bang ơ Ama, gơmơi pŭ pioh đĭ abih bang gơmơi, wơ̆t ƀing tha sang yang, wơ̆t či pha hră, djru gơmơi, iâu laĭ đĭ Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Čă tui tơlơi juăt amăng tơlơi ruah, ƀing dŏ ƀaptem mơ̆ng 18 thŭn đĭ pơ ngŏ dưi mă pran mar. Ƀing hlơi ka tôm 18 thŭn ôh, ƀiădah ƀing ta dŏ ƀaptem, rơkâo ƀing ta dŏ ƀen. Bơ ƀing hlơi dŏ 18 thŭn đĭ pơ ngŏ, ƀing ta dŏ ƀaptem, ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng. Ƀing hlơi dŏ ka tôm 18 thŭn ta dŏ ƀen hă. Ƀing ih mă hră mơar, ih brơi ƀing hlơi dŏ dơ̆ng anai. Mă jơ̆ng hră mơar, ƀing ta dŏ ƀen. Ƀing hlơi ka tôm 18 thŭn ôh ƀing ta ƀen. Yua kơ ama sang ƀu ƀuh tah pơ anai. Laih anŭn ƀing ta kơnơ̆ng găt ti dua čô ƀing weh, laih ƀar ƀing ta. Yua kơ ama sang ñu ƀu hmâo pơpŭ mơ̆ng tơlơi ruah anai jing laih anăn ñu ƀu hmâo tah pơ anai. Jing thâo ƀing ta, kơ ƀing ta, bỏ đi hai người. Bỏ đi hai người. Tơdah ƀing ta mă jơ̆ng hră ƀing ta brơi, ta brơi kơ ayŏng adơi ƀing ta. Laih mă jơ̆ng ta phiếu ƀing ta dŏ ƀen. Laih mă jơ̆ng hră mơar ruah ƀing ta dŏ ƀen. Ƀing ta pioh mơ̆ng ih lăng jơ̆ng laih, ƀing ta ĕp sem anăn ƀing mơnuih ta đĭ či ruah anŭn. Amăng hră mơar ƀing ta glŏm lĕ dua čô. Dua čô, ƀing ta glŏm lĕ dua čô, găt bỏ đi hai người trong tổng số 11 người. Mơ̆ ƀing ta krĕk čih anăn ñu mơ̆n, ƀing ta čăp lĕ hơpăp lĕ đĕč čang kơ ƀing yăm hră mơar ñu mă prăp mui biă čih. Dua čô, găt dua đôč čô. Ƀing dŏ amăng tơlơi dŏ khăp bu phiếu ƀing ta mă hră mơar ruah mơ̆n. Ƀing dŏ khăp bu phiếu ƀing ta mă tờ phiếu ruah mơ̆n hă. Cứ một tờ phiếu ƀing ta gạt bỏ hai người, gạt bỏ hai người, yua kơ mă sang ƀu ƀuh tah anai, jing mă sang ƀu hmâo lăng tah. ƀing pap lu ƀing ta, lu ƀing ta, ha, ya, ha, ha, ñu, pap lu ƀing ta, ha, lu ƀing ñu. Tơdah tơl ƀing ta phat tơl phiếu ƀing ta anai, lăp. găl, ƀing ta khŏm kĕp lăm ƀuh ñu tơlơi yap, lăm ar tah rong. Kiăng kơ thâo krăn, hlơi jing ƀing tha sang yang anai. Samơ̆ tơdah ƀing ta pioh kĕp yap amăng sang jơnum anai, ta či rơngiă mơ̆ng ta hrăm pơhiăp Ơi Adai. Mơ̆ng anai kâo tơña kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta hơdip nah, ta kơnang kơ tơpul ƀing anai. Nao sa boh anih, hrŏm hơbĭt hăng khua pơtô ƀing lĕ. Djru ñu amăng tơlơi yap lăm ar. Tơdang ƀơi mông ñu yap, anŭn jing mông ƀing ta či hrăm pơhiăp Ơi Adai. Tơña ƀing ta, hlơi mă ƀing ta tơ-ư, kơnang gơñu nao sa boh anih yap lăm ar. Tơdang gơñu yap lăm ar, ƀing ta hrăm pơhiăp Ơi Adai. Hlơi tơ-ư kơ ñu anŭn ƀing ta yap ngă. Bơni kơ Ơi Adai, kơ ƀing Ơi Adai, ăt ba ƀing gơñu ƀing ta nao sa boh anih, yap lăm ar, amăng tơlơi thâo Ơi Adai. Ƀing ta sa boh anih, yap lăm ar, kơ ƀing ta. Ƀing ta tơtui jăk, ƀing ta sang kơpĭt, tơpul ta hrăl kiăng tŏ bơni kơ Ơi Adai, mơ̆ng 350. 29 truh jơlan 39. Anŭn jing pơtŭ tơlơi pơhiăp ding kơna Ơi Adai či pơtô pơblang tơlơi anai. Rơkâo sang Ơi Adai ta tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Tơlơi pơhiăp ñu jing tui anai. Tơbiă mơ̆ng sang kơjơnum, Yêsu hrŏm hơbĭt hăng Yakơ laih anŭn Yôhan nao pơ tơpă pơ sang Simôn hăng Andrê. Tơhmua đah kơmơi Simôn dŏ tơđih ƀơi sưng, gơñu laĭ pơthâo kơ Yêsu mơtam kơ tơlơi gơ̆ ruă pơgrŭn. Yêsu nao giăm mă tơngan gơ̆ hăng ruh tơgŭ. Tơlơi pơgrŭn gơ̆ suaih mơtam, laih anŭn gơ̆ čơdơ̆ng pơwih bruă kơ gơñu. Ƀơi yang hrơi lĕ klăm anŭn, arăng ba nao kơ Yêsu abih ƀing duăm ruă hăng ƀing hmâo yang sat ngă. Abih bang ƀing mơnuih amăng plơi anŭn pơtŭm glaĭ ƀơi anăp amăng. Yêsu pơsuaih lu mơnuih hmâo tơlơi ruă phara phara hăng puh pơđuaĭ lu yang sat. Gơñu khă ƀu brơi yang sat pơhiăp ôh, yua kơ ƀing gơñu thâo krăn Yêsu. Mơ̆ng guah ưm, tơdang adai ăt dŏ mơmŏt, Yêsu tơgŭ hăng tơbiă nao pơ anih hơđơ̆ng rơiăt hăng iâu laĭ pơ anŭn. Simôn hăng ƀing hrŏm hơbĭt hăng gơñu tui sem Yêsu. Tơ gơñu ƀuh Yêsu gơñu laĭ hăng Ñu: Abih bang mơnuih hyu sem Ih. Yêsu laĭ kơ ƀing gơñu: Brơi ƀing gih, brơi ƀing ta nao pơ plơi jĕ giăm jum dar anai, kiăng kơ Kâo dưi pơtô tơlơi phrâo hiam pơ anŭn kar kaĭ mơ̆n. Yua kơ tơlơi anŭn yơh Kâo hmâo rai laih. Laih anŭn Yêsu nao tar ƀar kwar Galilê, pơtô amăng sang jơnum hăng puh đuaĭ ƀing yang sat. Sang Ơi Adai ƀing ta dŏ dơ̆ng, ƀing ta đŏk jơlan phŭn amăng hră Êphêsô črăn 5, črăn 16, amăng dua wơ̆t, ƀing ta čơdơ̆ng sa dua. Thâo yua djơ̆ khul mơ̆ng hrơi lăp ƀing gih dưi thâo yua kơ rơnŭk anai jing rơnŭk sat. Thâo yua djơ̆ khul mơ̆ng hrơi lăp ƀing gih dưi thâo yua kơ rơnŭk anai jing rơnŭk sat. Êphêsô črăn 5, črăn 16. Kiăng tui akŏ thâo yua hrơi mông, ƀing ta či hmư̆ tơlơi pơtô pơblang kơ khua pơtô Siu Hung. Ơ Adai Ama Khua Yang, ƀing gơmơi nao pơ Ih hăng pran jua hơ̆k mơak, bơni kơ tơlơi khăp Ih hmâo pơklaih ƀing gơmơi. Mơ̆ng anai Khua Yang, ƀing gơmơi čang lăng hrăm kơ pơhiăp Ih. Mơ̆ng rơkâo Yang Hiam Ih jing nai pơtô ƀing gơmơi. Djru ƀing gơmơi prŏng tui hăng tơlơi khăp Ih. Hluh kơ pơhiăp Ih, ngă tui kơ pơhiăp Ih Khua Yang. Gơmơi jao mơ̆ng anŭn ƀing Ih ơ Ama. Iâu laĭ anăn Yang Yêsu Krist. Kơkuh kơ ƀing ding kơna Ơi Adai, ƀing čơđai amăng sang Ơi Adai, tơlơi ngă hiam. Hrơi mông rơgao tañ biă mă, ƀing ta phrâo ruah, thâo siăng, ră anai djơ̆ mông ruah glaĭ dơ̆ng. Ruah thâo siăng anai jing bruă yôm, laih ƀing čơđai hmâo tŭ baptem ƀing ta ƀu dưi wơr bĭt, laih ƀing ta ƀu dưi rơkŭt ôh, amăng mông ƀing ta pơjơnum ruah thâo siăng. Tơdang ƀing ding kơna Ơi Adai hrŏm hơbĭt hăng ƀing djru bruă, laih yap hrăm ar. Mông anai jing mông ƀing ta kiăng hrăm tơlơi pơhiăp. Pơtô pơblang sang Ơi Adai plơi Dô hmâo đŏk giŏng ƀing ta amăng hră Markôs, črăn 1, jơlan 29 truh kơ jơlan 39. Ƀă tui črăn jơlan anai, klâo tơlơi ƀing ta hrăm hơbĭt akŏ ñu thâo yua mông hrơi, ƀôdah thâo yua hrơi mông. Hră jơlan phŭn amăng pơblang phrâo. Thâo mơneč yua hrơi mông, yua khul hrơi jing sat. Ƀing ta tăp ƀing anŭn jing jơlan amăng hră pơblang sô. Thâo yua djơ̆ khul mông hrơi lăp ƀing gih dưi hmâo, yua kơ rơnŭk anai jing rơnŭk sat. Hrơi mông ƀôdah mông hrơi pơ anai, kiăng laĭ khul hrơi Ơi Adai brơi ƀing ta hơdip amăng lŏn tơnah. Khul hrơi mông Ơi Adai brơi ƀing ta hơdip amăng lŏn tơnah. Hơdip glông, hơdip ƀer, hơdip tañ ñu dah hơdip ñu sui, tơlơi anŭn ƀu yom ôh. Samơ̆ sa tơlơi yom Ơi Adai kiăng ih hăng kâo thâo mă yua khul hrơi mông Ơi Adai brơi ƀing ta thâo hơdip anai, kiăng thâo mă bruă Ơi Adai. Tơlơi hơdip amăng lŏn tơnah ñu ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ƀer bĭt đôč ôh. Ñu bưp lu tơlơi tơnap, hră Ơi Adai laĭ, hmâo lu tơlơi sat truh. Yua anŭn čar mă Ơi Adai brơi ƀing ta hmâo tơlơi kơhnâo, thâo yua mơ̆ng hrơi Ơi Adai brơi. Êlisê đĭ pơdih tơdang ñu dŏ ană čar hmua ñu. Êli păt găn Êlisê. Êli mă ao pioh ñu glŏm nao pơ Êlisê. Êlisê ñu thâo krăn anai jing Ơi Adai iâu ñu. Ơi Adai kiăng ñu mă bruă Ơi Adai. Ñu lui bruă čar hmua. Ñu glaĭ pơthâo kơ amĭ ama ñu. Ñu pơdjai dua drơi rơmô anŭn. Mă čŏng čar hmua anŭn. Ngă rŏk čuh ñu hmâo ƀing ñu. Ñu pơrơngiă abih bang giŏng anŭn đuaĭ tui Êli amăng tơlơi mă bruă Ơi Adai. Ơ phung sang Ơi Adai. Yêsu pô ƀing ta đaŏ hmâo pioh glaĭ tơlơi pơtô hiam amăng tơlơi hơdip thâo yua hrơi mông. Tơdang dŏ amăng lŏn tơnah anai, Yêsu ăt kiăng hmâo asơi huă, sum čut ao ƀuh, sang đih đih dŏ hrup hăng ƀing mơnuih pơkŏn mơ̆n. Samơ̆ Yêsu ƀu kiăng pơrơngiă kơ lu hrơi mông Ơi Adai brơi hăng bruă sa peh đôč ôh. Yêsu thâo krăn lŏn tơnah anŭn jing anih čang djai đôč. Plơi hiam anŭn jing plơi năng lăp, mă ƀing ta khŏm prăp pre či mŭt nao dŏ. Yua anŭn Yêsu tuh yua abih bang tơlơi hơdip ñu, hrơi mông Ơi Adai brơi amăng bruă Ơi Adai. Tơhmua kah mơi Simôn duăm đih ƀơi sưng. Gơñu laĭ thâo kơ Yêsu mơtam kơ tơlơi gơ̆ ruă pơgrŭn. Yêsu nao giăm mă tơngan gơ̆ hăng rŭ tơgŭ, tơlơi pơgrŭn gơ̆ suaih mơtam. Laih anŭn gơ̆ čơdơ̆ng tuih bruă kơ gơñu. Ƀơi yang hrơi lĕ klăm anŭn, arăng ba nao pơ Yêsu abih bang ƀing duăm ruă hăng ƀing hmâo yang sat ngă. Abih bang ƀing mơnuih amăng plơi anŭn pơtŭm glaĭ ƀơi anăp bah amăng. Yêsu pơsuaih lu mơnuih hmâo tơlơi ruă phara phara, hăng pơpơđuaĭ lu yang sat. Ñu khă ƀu brơi yang sat pơhiăp ôh, yua kơ ƀing gơñu thâo krăn Yêsu. Hrơi Sabat jing hrơi rơgoh hiam, hrơi kơkuh pơpŭ, hrơi mă bruă Ơi Adai. Kiaŏ tui hră Lêwi črăn 23, jơlan 3 ñu čih tui anai: Abih bang bruă dưi ngă amăng năm hrơi, samơ̆ hrơi tal tơjuh jing hrơi Sabat. Sa hrơi pơdơi jing hrơi pơtŭm pơƀut rơgoh hiam. Ƀing gih ƀu dưi ngă sa mơta bruă hơget hơget ôh. Wơ̆t dah hơdip pơpă, samơ̆ anŭn jing tơlơi hrơi Sabat pioh brơi kơ Ơi Adai. Anŭn jing tơlơi juăt Ơi Adai brơi kơ ană plei Israel. Hrơi Sabat jing hrơi rơgoh hiam. Hrơi ƀu dưi ngă bruă hơget hơget ôh. Ƀing mơnuih Pharisi ngă pioh tơlơi juăt. Tơdang Yêsu dŏ amăng lŏn tơnah anai, amăng hrơi Sabat Yêsu dưi ngă lu bruă čuă ngui ƀing đaŏ, pơtô pơhiăp Ơi Adai, pơsuaih lu tơlơi duăm ruă. Tơdang ƀuh Yêsu pơsuaih ƀing mơnuih duăm ruă amăng hrơi Sabat, hmâo ƀing Pharisi ñu hil mơtam, laih ñu ƀuah kơ Yêsu. Samơ̆ Yêsu laĭ kơ gơñu amăng hră Markôs črăn 3 jơlan 4 tui anai. Laih anŭn Yêsu tơña gơñu: Amăng hrơi Sabat, ƀing ta dưi ngă tơlơi hiam ƀôdah tơlơi sat, pơklaih mơnuih ƀôdah pơdjai mơnuih? Samơ̆ gơñu leng kơ dŏ rơiăt. Yêsu pioh glaĭ rup hiam ƀing ta. Tơdang ñu tơbiă mơ̆ng sang jơnum amăng hrơi Sabat, Yêsu hăng Yakơ nao pơ sang tơhma Pêtrôs. Yua kơ tơhma Pêtrôs hlak ruă pơgrŭn rơnai. Ơ phung sang Ơi Adai, čuă ngui, tơlŏm pơtrŭt, tơdruă anai jing tơlơi Ơi Adai pơđar. Tơlơi čuă ngui, tơlơi alum pơtrŭt, tơdruă rĭm čô ƀing đaŏ, anai jing bruă Ơi Adai pơđar, bruă jao kơ ƀing ta. Hêbrơ črăn 10 lăm 24. Brơi ƀing ta dŏ pơngĕt tơdruă ƀing ta, kiăng djru tơdruă pơđĭ ai. Đơđa jing tơngia, đơđa jing tơngan, đơđa jing tơkai. Sa črăn amăng drơi jăn hmâo tơlơi ruă, abih drơi jăn hmâo tơlơi ruă. Sa črăn amăng drơi jăn hmâo tơlơi tơnap, abih črăn hmâo tơlơi tơnap. Hră Ơi Adai ñu čih tui anai: Hơ̆k mơak bĕ hăng ƀing hơ̆k mơak, čŏk hia bĕ hăng ƀing čŏk hia. Yêsu jing pô wai triu hiam klă. Ñu thâo ƀing hlơi hlak dŏ amăng tơlơi tơnap tap. Mông anai hmư̆ hing tơhma Pêtrôs hlak dŏ amăng tơlơi pơgrŭng. Yua anŭn tơbiă mơ̆ng sang jơnum, Yêsu hlŏng nao mơtam pơ sang tơhma Pêtrôs, kiăng kơ čuă ngui sang anŏ ƀing anai. Ơ phung sang Ơi Adai, biă mă ñu ƀing tha sang yang ƀing ta či ruah ƀing anai. Čuă ngui ƀing Yuđa, laih anŭn pơlô pơčuh ƀing đaŏ dŏ amăng tơlơi tơnap. Anai jing bruă Ơi Adai jao brơi ih hăng kâo. Tha sang yang jing ƀing mơnuih djru bruă ding kơna Ơi Adai. Ƀing ta dêh djru bruă amăng tơlơi wai lăng hơdră. Ƀing ta dêh djru bruă amăng tơlơi ngă dram gơnam sang Ơi Adai. Amăng anŭn ƀing ta dêh djru bruă amăng tơlơi čuă ngui ƀing Yuđa. Ƀing Yuđa wơ̆t ƀing tha sang yang ƀing ta khŏm thâo yua mông hrơi thâo mă bruă Ơi Adai. Yua mơ̆ng hră Rôm črăn 12 lăn 11 ñu laĭ: Trăng mă bruă bĕ, anăm dŏ lah ôh, mă bruă bĕ kơ Khua Yang hăng pran jua hur har. Ơ phung sang Ơi Adai, hmâo sa čô ding kơna Ơi Adai laĭ hăng tha sang yang. Tơdang ñu ƀuh tha sang yang anih anai, ƀu hmâo hlơi kiăng thâo yua mông hrơi mă bruă Ơi Adai ôh. Pô anai lĕ gun bruă kơphê, pô mơkŏn lĕ gun bruă drơi jơ̆ng hma, pô mơkŏn lĕ gun jơ̆ng rang jang gơ̆p. Ƀu hmâo hlơi kiăng kơsŭng nao amăng tơlơi mă bruă Ơi Adai ôh. Sa hrơi ñu pơiă amăng pran jua ñu laĭ: Hơjăn gih anai hă hmâo kơphê hă? Hơjăn ƀing gih anai hă hmâo hma hă? Ƀơi ayŏng adơi ta ƀu hmâo ôh hă? Tơdang mă điện thoại iâu pô anai lĕ kơ rơkŭt. Mă điện thoại iâu mơkŏn kơ hmâo tơlơi gun. Mă điện thoại iâu mơkŏn pô dih ƀu mă. Sa hrơi kơ ană pioh mông ñu laĭ sĕ kơ ƀing đaŏ. Pô anai hơ̆k mơak kơ pơkra gơnam ƀơ̆ng huă kiăng jak jum ding kơna hăng tha sang yang. Tơl ñu truh kâo hăng sa čô tha sang yang nao pơ sang ñu. Ñu pơpă lĕ ayŏng adơi tơlơi. Pô anai, pô anai gun, pô anai ƀu wăn, jing hơjăn kâo. Ñu laĭ năng ai sang anŏ mơi hơdip ƀu hiam, ƀing gih git rai pơ sang anŏ mơi. Mơi hơ̆k mơak Ơi Adai pha brơi ƀing mơi, gơnam ƀing mơi kiăng bơni kơ Ơi Adai, ƀing mơi pơkra gơnam ƀơ̆ng huă kiăng tŭ jum ƀing gih. Nao lĕ ƀing mơi hlơi kiăng rai sang anŏ ƀing mơi. Năng ai či ƀu khăp ta sang anŏ mơi. Ñu ruă pran jua, ñu rơngot, yua ñu ƀuh ƀing tha sang yang. Ƀu hmâo hlơi kiăng pơgop hrŏm hơbĭt ding kơna Ơi Adai amăng tơlơi mă bruă Ơi Adai. Ơ phung sang Ơi Adai, hrơi mông đuaĭ nanao ƀu tơguan ih hăng kâo. Hơdôm hrơi Ơi Adai brơi ƀing ta hơdip amăng tơnah anai, ƀu hmâo hlơi ƀing ta thâo krăn ôh. Hơbĭn ƀing ta či čơlah ruai mơ̆ng lŏn tơnah anai. Rơkâo Yang Bơngăt Ơi Adai djru ih hăng kâo thâo yua mông hrơi Ơi Adai brơi, kiăng thâo čuă ngui ayŏng adơi. Yêsu hăng ƀing ding kơna ƀu lui ôh nao pơ sang jơnum. Yêsu hăng ƀing ding kơna ăt ƀu wơr bĭt mơ̆n kơ bruă čuă ngui adơi ayŏng dŏ amăng tơlơi tơnap. Hăng tơhma Pêtrôs, ñu pioh laĭ ƀing ta rup hiam thâo yua mông hrơi tơnap mơ̆n. Tơdang Yêsu pơsuaih ñu mơ̆ng tơlơi ruă pơgrŭng, hră Ơi Adai laĭ, tañ mơtăn ñu tơgŭ, pŭ asơi añăm brơi kơ Khua Yang Yêsu. Ruă pơgrŭng jing sa tơlơi ruă tơnap biă mă. Pơgrŭng ñu ƀơ̆ng kơlang ƀing ta, ƀơ̆ng kơlang lê, ƀơ̆ng kơlang ngăn ƀing ta, ƀơ̆ng kơlang rŏng ƀing ta. Yua anŭn sa čô mơnuih ruă pơgrŭng, ñu khŏm hmâo mông hrơi pơdơi lu bĕ, kiăng ñu phục hồi lại sức khỏe ñu. Ih ruă pơkŏn lĕ hmâo sa ring ruă pơgrŭng lĕ, lu kơlang ih anŭn ñu mŭt pơkŏh, ñu ƀơ̆ng pơkŏh ƀơi. Ngă pơ ih kah, ngă pơ ih krăp pơ lu tơlơi kiăng kơ lu hrơi mông ih dŏ pơdơi. Samơ̆ tơhma Pêtrôs thâo krăn mông Ơi Adai brơi ñu ƀu mă. Mă tŭ tơlơi pap Ơi Adai hmâo pơsuaih tañ mơtăn ñu tơgŭ mơ̆ng sưng. Pơkra gơnam ƀơ̆ng huă kiăng pŭ bơni kơ Khua Yang Yêsu. Hră Ơi Adai ñu brơi ƀing ta amăng tơlơi mă bruă. Kôrintô tal 1, črăn 15, lăn 58, ƀing ta đŏk mă ƀing tơlơi. Anŭn yơh ơ ƀing adơi ayŏng khăp hơi, brơi ƀing gih dŏ kơjăp, anăm rŭng răng, mă bruă kơtang kơ Khua Yang, yua ƀing gih thâo abih bang bruă ƀing gih mă kơ Khua Yang ƀu či rơngiă. Rơkâo Ơi Adai djru brơi ƀing ding kơna Ơi Adai, ƀing tha sang yang, ƀing ta či ruah djŏp anai kơnh. Wơ̆t abih bang ƀing ta amăng tơlơi ngă jăn ƀing ta. Rơkâo Ơi Adai djru ƀing ta thâo yua khul mông hrơi Ơi Adai brơi ƀing ta dŏ pơ anai. Thâo čuă ngui tơdruă. Yang Adai pơdai. Mrô dua, thâo yua hrơi mông iâu laĭ. Thâo yua hrơi mông iâu laĭ. Mơ̆ng jơlan 35 ñu čih: Mơ̆ng mơguah ưm, tơdang adai dŏ mơmŏt, Yêsu tơgŭ hăng tơbiă nao pơ anih hơdơ̆ng rơngiă hăng iâu laĭ pơ anŭn. Iâu laĭ, kiăng laĭ hiăp hrŏm, rơkâo kơkuh, hơduah tơsem, tơña Ơi Adai. Kâo laĭ dơ̆ng, iâu laĭ kiăng laĭ hiăp hrŏm, rơkâo kơkuh, hơduah sem, hiăp bĭt hăng Ơi Adai. Kâo tơlơi laĭ hmâo sa boh sang anŏ ñu tơña rơgơ̆m ơi gơ̆p anai: Ơ ơi, rơkâo ih čih pơ kâo tơlơi iâu laĭ mă sơi dah. Giŏng anŭn ih čih pơ kâo iâu laĭ tơ̆ng pĭt dơ̆ng. Laĭ ih čih pơ kâo iâu laĭ tơ̆ng mă bruă kiăng kâo đŏk thuộc, ngăn kâo tơ̆ng iâu laĭ. Rơgơ̆m ơi gơ̆p laĭ, tơlơi iâu laĭ, ăt tơguan đŏk thuộc. Ih hiăp hăng amĭ ama ih hiư̆m pă, ih hiăp hăng Ơi Adai hiư̆m pă. Anai kâo tơdah ñu ƀuh pơglaĭ sa hrơi pơgơ̆p nao. Ơ ama, pha jên, kâo blơi khŏ đăp lŏ. Ñu ƀuh pơglaĭ anŭn, ñu kơluh nao, ñu mơak yơh laĭ kâo jing ama ñu. Ơ ama, pha jên, kâo blơi khŏ đăp lŏ. Mă tơguan đŏk thuộc kâo, anŭn jing tơlơi ñu kiăng, tơlơi ñu khăp. Ñu tơña rơkâo hăng tơlơi hơ̆k mơak, ƀu huĭ ƀu phrâo. Samơ̆ lu ƀing đaŏ anai, ăt thâo iâu laĭ ôh. Ăt khĭn iâu laĭ ôh. Dŏ kơ tem laih, samơ̆ iâu laĭ ƀu thâo. Hmâo ƀing mơnuih, sang Ơi Adai laĭ guah anai, jing guah ƀing ta iâu laĭ kơ blan. Ƀing mơnuih huĭ sosel laih. Sa tơ mơguah anai. Pô anai nao gah anai, pô kơ̆n gah kơ̆n. Hrup hăng ƀing mĭn tơlơi thâo mơ̆ng sang Ơi Adai dih. Tơlơi iâu laĭ hrup sa tơlơi čĭt, ngă brơi ƀing ta bral, ngă brơi ƀing ta huĭ, ngă brơi ƀing tơlơi ta kơtrăk, ƀu khĭn nao pơ anăp Ơi Adai mơ̆ng tơlơi kâo. Năng ai Yêsu kiăng hmâo lu bruă amăng lŏn tơnah anai. Samơ̆ ñu thâo krăn iâu laĭ jing mông yom biă mă. Yua anŭn ñu pioh glaĭ ƀing ta rup hiam ñu laĭ. Mơ̆ng mơguah ưm, tơdang adai dŏ mơmŏt, Yêsu tơgŭ hăng tơbiă nao pơ anih hơdơ̆ng rơngiă hăng iâu laĭ amăng anŭn. Amăng jơlan anai, hră Ơi Adai brơi ƀing ta thâo mông laih anih mă Yêsu pioh glaĭ amăng tơlơi iâu laĭ. Mông iâu laĭ anŭn jing mông ưm mơguah. Ưm mơguah jing mông yom biă mă. Laih anih dơ̆ng, anŭn jing nao pơ anih hơdơ̆ng rơngiă. Tui kâo pơmĭn sang jơnum laih jing anih hơdơ̆ng rơngiă hlăk ƀing ta. Hlăk ưm mơguah tơdah ƀing ta nao pơ anih anai ƀing ta kiăng pioh mông iâu laĭ kơ Ơi Adai ƀing ta. Ơ phung sang Ơi Adai. Jơlan nao pơ plei hiam Ơi Adai jing jơlan hmâo lu tơlơi lông lăng, tơlơi plư truh. Tơlơi rơgơi hăng tơlơi pơdrŏng sah, ƀu djru ƀing ta dưi hăng tơlơi plư ôh. Kơnơ̆ng tơlơi iâu laĭ đôč, djru ƀing ta dưi hăng tơlơi plư. Amăng đang Gêtsêmanê. Jing mlam hnal tuč hlâo Yêsu tŭ tơlơi djai pơ kơyâo bơrkal. Bruă Yêsu khŏm ngă, anŭn jing pioh mông iâu laĭ kơ Ơi Adai hrŏm hơbĭt ƀing ding kơna. Samơ̆ ƀing ding kơna ñu leng kơ khăp pĭt, ƀu hmâo hlơi kiăng pơgop hăng Khua Yang amăng tơlơi iâu laĭ. Yêsu laĭ ƀing ding kơna: Dŏ krŏng laih anŭn iâu laĭ bĕ, kiăng ƀing gih ƀu lê̆ ôh amăng tơlơi plư, bơngăt jua kiăng biă mă, samơ̆ drơi jăn asar đeh. Yêsu rơngot, tơdang lăng ƀuh ƀing ding kơna ñu, pô anai rơmơ̆n, pô mơkŏn tơdum, pô mơkŏn pĭt mă. Yêsu laĭ dŏ krŏng iâu laĭ. Samsôn jing mơnuih kơtang abih bang hloh amăng mơnuih lŏn tơnah anai. Ƀu hmâo hlơi kơtang hrup hăng Samsôn ôh. Samsôn dưi hăng mơnuih Philistin. Samsôn dưi hăng rơbŭng. Samơ̆ hăng sa čô dra đôč, Samsôn lê̆ rơbŭng. Pơtao Salômôn jing pơtao rơgơi, pơtao pơdrŏng. Samơ̆ Samsôn lê̆ rơbuh yua jên hăng dra. Pêtrôs jing sa čô ding kơna tha khĭn biă mă amăng abih bang ding kơna Ơi Adai. Ñu laĭ hăng Yêsu: Wơ̆t tơdah ƀing ding kơna anai ñu čơlah čơlah blŭ blŭ bra, samơ̆ kâo ƀuăn djai hơbĭt hlŏng ih. Ñu ƀuăn hiam biă mă, ñu ƀuăn mơmih biă mă. Mông anai ñu ƀuăn, mlam kơnh mơ̆n ñu hơngah Yêsu. Ơ met nao ayŏng adơi. Anăm ôh hĭn lăi kâo đaŏ sui thŭn. Anăm hĭn lăi kâo jing sa čô tha sang yang amăng sang Ơi Adai. Ƀôdah kâo jing ding kơna Ơi Adai. Samơ̆ tơdah ƀing ta wơr bĭt bruă blung hlâo ƀing ta ngă anŭn jing tơlơi iâu laĭ. Anai jing tơlơi hyưt ngă. Yêsu jing Ană Ơi Adai. Ƀu lui ôh amăng tơlơi iâu laĭ. Ƀai jai ƀing ta jing mơnuih tơdu. Ƀing ta kiăng kơtang hloh dơ̆ng amăng tơlơi iâu laĭ. Têsalônika tal 1 kơnơ̆ng 5 lăn 17 ñu alum tui anai. Trăng iâu laĭ. Trăng iâu laĭ. Amăng hră pơblang phrâo ñu laĭ, iâu laĭ ƀu pơdơi ôh. Anŭn jing tơlơi Khua Yang pơtrŭt. Kiăng kơ abih bang ƀing ta nanao iâu laĭ, iâu laĭ. Tơl hrơi Khua Yang trŭn rai. Amăng tơlơi ƀing ta iâu laĭ, Ơi Adai laĭ glaĭ ƀing ta klâo hơdră jơlan. Hơdră tal sa, anŭn jing Ơi Adai laĭ glaĭ mơtam. Tơdah ƀing ta iâu laĭ kơ Ơi Adai. Tơlơi tal dua Ơi Adai laĭ glaĭ, anŭn tơguan hrơi mông Ơi Adai. Djơ̆ mông Ơi Adai, Ơi Adai laĭ glaĭ. Tơlơi tal klâo Ơi Adai laĭ glaĭ, anŭn jing rơiăt. Ƀu laĭ glaĭ jala ôh, anŭn jing tơlơi Ơi Adai laĭ glaĭ. Abih bang tơlơi Ơi Adai laĭ glaĭ, leng hiam brơi kơ ƀing ta sa bĕ. Anăm ôh ƀing ta tơdu, tơdah tơlơi rơkâo ƀing ta Ơi Adai ka laĭ glaĭ. Anăm ƀing ta ƀuah Ơi Adai, tơdah tơlơi rơkâo ƀing ta Ơi Adai ka ngă tui ƀing ta kiăng. Hmâo sa boh sang anŏ tơnap tap ƀun rin. Jing kiăng blơi gơnam ƀu hmâo ƀu hmâo ôh. Sa hrơi đồng hồ prŏng gơñu amăng sang gơñu anŭn răng laih. Ƀu thâo dar dah. Anŭn ñu tơkmĭn nao hiư̆m pă ƀơi kiăng hmâo kơ đồng hồ kơ dar glaĭ ƀơi anai. Bơnai ñu kiăng hmâo iâu laĭ. Kiăng iâu laĭ, kiăng Ơi Adai ñu ngă glaĭ đồng hồ ñu dar glaĭ, kiăng kơ thâo mông nao jơnum nao mă bruă. Kiăng iâu laĭ kiăng trŭn nao pơ sang mă gŏ, mă gŏ rao ñan mă bruă amăng guah anai. Rơkơi ñu kơ mơ̆n, năng pô phòng khách ñu anŭn đồng hồ ƀu dar dah, ăt pioh mông iâu laĭ mơ̆n. Rơkâo Ơi Adai pap, hăng djru brơi kiăng ñu đồng hồ ñu dar glaĭ, ñu thâo yua mông hrơi amăng tơlơi mă bruă. Giŏng pioh mông iâu laĭ, ñu tơbiă nao pơ glai djru bruă sang anŏ ñu mơ̆n, bruă anai bruă adih. Tơ ñu mă bruă ñu mŭt glaĭ phòng khách ñu, cách đồng hồ ñu dar glaĭ. Ñu mơak tơ̆ng iâu laĭ ñu, ñu laĭ, iâu laĭ lăng năng pơ anai. Kâo iâu laĭ hĭ Ơi Adai hĭ đồng hồ kâo dar hĭ jing đồng hồ ta dar. Bơnai ñu lĕ laĭ, kâo iâu laĭ hĭ đồng hồ dar. Kơ ñu hiăp bơnai ñu tuan pơčah, ñu pơhel tuan, ñu yua đồng hồ dar glaĭ anŭn ñu pơčah gơ̆p ñu. Jing guah ƀu thâo mă asơi hĭ ñu. Tơlơi ƀing ta iâu laĭ. Tơlơi laĭ glaĭ dŏ amăng Ơi Adai. Hmâo tơlơi iâu laĭ Ơi Adai laĭ glaĭ mơtam. Hmâo tơlơi iâu laĭ djơ̆ mông Ơi Adai, Ơi Adai laĭ glaĭ. Hmâo tơlơi iâu laĭ dŏ rơiăt Ơi Adai ƀu laĭ glaĭ. Hrup hăng Yêsu, pioh glaĭ ƀing ta. Hmâo tơlơi iâu laĭ, Yêsu iâu laĭ, Ơi Adai laĭ glaĭ mơtam. Samơ̆ amăng đang Gêtsêmanê, klâo wơ̆t Yêsu iâu laĭ, Ơi Adai dŏ rơiăt, anŭn jing tơlơi Ơi Adai laĭ glaĭ. Yua anŭn ơ ƀing ayŏng adơi. Năng ai amăng sa hrơi hmâo lu bruă ƀing ta či ngă. Ngă bruă anai, ngă bruă adih. Samơ̆ rơkâo Ơi Adai djru ƀing ta lăng tui Khua Yêsu. Thâo yua mông hrơi iâu laĭ amăng hrơi tơpul. Nao tui ƀing ta hrăm guah anai. Thâo yua hrơi mông pơtô tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Thâo yua hrơi mông pơtô tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Jơlan 36 truh jơlan 39. Simôn hăng ƀing hrŏm hơbĭt hăng gơñu tui sem Yêsu. Tơ gơñu ƀuh Yêsu, gơñu laĭ hăng Ñu: Abih bang mơnuih ñu sem Ih. Yêsu laĭ kơ ƀing gơñu: Brơi ƀing ta nao pơ jĕ plei jum dar anai kiăng kơ Kâo dưi pơtô tơlơi pơthâo hiam pơ anŭn kar kaĭ mơ̆n. Yua kơ tơlơi anŭn yơh Kâo hmâo rai pơ anai. Laih anŭn Yêsu nao tar ƀar kwar Galilê, pơtô amăng sang pơjơnum hăng puh pơđuaĭ yang sat. Thâo yua hrơi mông pơtô tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Boh hră pơtô kiăng laĭ pơčrâo brơi arăng ƀuh. Boh hră pơtô kiăng laĭ pŏk brơi jơlan arăng rơbă. Boh hră pơtô kiăng laĭ anŭn jing laĭ pơčrâo brơi jơlan, laĭ pŏk brơi jơlan kiăng arăng rơbă. Mơnuih pơtô tơlơi Ơi Adai pơhiăp, mơnuih anŭn khŏm thâo jơlan rơbat. Mơnuih anŭn khŏm mơ̆ng găn amăng ñu jơlan rơbat. Mơnuih pơtô tơlơi pơthâo hiam, mơnuih anŭn khŏm nao hlâo, rơbat hlâo kiăng ƀing Yuđa hla tui. Hrŭng sa čô mơnuih hướng dẫn viên du lịch. Ñu khŏm thâo krăn jơlan anai nao pơ pă. Ta pă jơlan anai ta bưp tơlơi hơget. Ñu pơ̆t hlâo ƀing ta kiăng tui hlâo. Mơnuih pơtô tơlơi phrâo hiam Ơi Adai kơ mơ̆n, ñu anŭn khŏm thâo jơlan rơbat. Ñu khŏm mưn găn tơlơi pơtă Ơi Adai amăng ñu. Ñu dưi pơtô brơi kơ ană ƀing ta. Arăng kơt laĭ, trưởng ba kŏ, phó ba jơlan, tơhan tui hlâo, anai jing tơhan Yang Krist. Ƀing tha sang yang pơtô tơlơi Ơi Adai pơhiăp, ƀu djơ̆ hăng boh hiăp đôč ôh. Samơ̆ ƀing ta pơtô tơlơi hiăp Ơi Adai hăng tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀing ta. Tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă tơ̆ng krah ƀing đaŏ. Mơnuih lŏn tơnah ñu laĭ tui anai: Ƀing gih anăm hla tui tơlơi hơdip kâo ôh. Samơ̆ brơi ƀing gih ngă tui bĕ hơget kâo pơtô. Ƀing gih anăm hla tui ôh tơlơi hơdip kâo, ngă tui bĕ hơget kâo pơtô. Anŭn jing tơlơi pơhiăp lŏn tơnah. Samơ̆ ƀing ta jing ană bă Ơi Adai. Ƀing ta khŏm hiăp phara hloh hăng ƀing đaŏ. Ƀing ta dưi hiăp hrup hăng ơi Pôl laĭ tui anai: Brơi ƀing gih hla tui kâo bĕ, kar hăng kâo hla tui Yang Krist. Čang rơmang Ơi Adai djru abih bang ƀing tha sang yang ƀing ta ñu ñĕk ƀơi anai. Ƀing ta dưi hiăp hăng ƀing đaŏ amăng sang Ơi Adai plei Nha Trang ƀing ta. Brơi ƀing gih hla tui ƀing gơmơi, kar hăng ƀing gơmơi hmâo hla tui Yang Krist. Yang Krist thâo yua hrơi mông nao čuă ngui ayŏng adơi. Yang Krist thâo yua hrơi mông čuă mông iâu laĭ. Yang Krist ăt thâo yua hrơi mông pơtô boh hiăp Ơi Adai. Ơ phung sang Ơi Adai. Tơdơi ƀing ta ruah tha sang yang. Pô wai lăng sang Ơi Adai či pơpha bruă brơi kơ ƀing tha sang yang. Pô anai djru bruă ƀing čơđai. Pô mơkŏn djru bruă tha rơkơi tha rơmơi. Amăng anŭn hmâo mơnuih djru bruă tơlơi čuă ngui ƀing đaŏ. Ƀu djơ̆ hơjăn ƀing tha sang yang ôh. Abih bang ƀing đaŏ amăng plei Nha Trang, ƀing ta khŏm pơgop hrŏm sa pran jua sa tơlơi pơmĭn amăng tơlơi mă bruă Ơi Adai. Rĭm čô khŏm thâo yua khul mông hrơi Ơi Adai brơi, kiăng thâo mă bruă Ơi Adai. Hlâo Yêsu đĭ glaĭ pơ Ơi Adai, Yêsu pơtă kơ ƀing ding kơna Ñu tui anai: Nao bĕ pơ djŏp djang lŏn tơnah, pơtô tơlơi phrâo hiam kơ abih bang mơnuih. Anŭn jing tơlơi Yêsu pơtă amăng hră Markôs, črăn 16, jơlan 15. Nao djŏp djang lŏn tơnah, pơtô tơlơi phrâo hiam. Anŭn jing bruă Ơi Adai jao, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ƀing tha sang yang ôh, abih bang ƀing đaŏ ƀing ta. Ƀing ta dưi pơtô tơlơi pơhiăp Ơi Adai hăng lu hơdră jơlan, hăng tơlơi iâu laĭ, hăng dram gơnam, hăng pran kơtang, hăng tơlơi rơgơi tơlơi thâo pơhaih. Ƀu hmâo bruă hơget yom hloh kơ bruă nao pơklaih ană mơnuih. Amăng hră Rôm črăn 10 jơlan 15. Hiam rŏ yơh kơ plă tơkai ƀing mơnuih nao pơhaih tơlơi phrâo hiam. Kâo čang rơmang rĭm plă tơkai ƀing tha sang yang nao đĭ juă rĭm sang anŏ ƀing đaŏ. Anih pă ƀing tha sang yang nao hyu ră ruai tơlơi phrâo hiam Ơi Adai. Anih anŭn hmâo tơlơi mơyun hiam Ơi Adai hơơč tơlơi. Ơ phung sang Ơi Adai. Tơdang Yêsu ƀuh mă drơi jăn ană mơnuih ƀing ta, Ñu hơdip, kâo kiăng kơ đaŏ čăk nik, Ñu kiăng mơ̆n kơ tơlơi asơi huă, sơjŭt apuh, wơ̆t sang anih anih dŏ. Samơ̆ Yêsu thâo krăn, lŏn tơnah jing anih ƀing ta dŏ tơnjai hĭ. Ƀu thâo ôh hrơi ƀing Ơi Adai či ba ƀing ta glaĭ pơdơi amăng plei hiam Ơi Adai. Yua anŭn tơdang ƀing ta hơdip mơ̆ng anai, Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta jing ƀing mơnuih kơhnâo rơgơi, thâo yua mông hrơi Ơi Adai brơi. Thâo yua amăng tơlơi čuă ngui ayŏng adơi. Thâo yua mông hrơi amăng tơlơi pioh mông iâu laĭ hrŏm hơbĭt. Thâo yua mông hrơi tơlơi pơtô boh hiăp Ơi Adai. Čang rơmang tơlơi pơhiăp Ơi Adai guah anai djru ih hăng kâo prŏng tui amăng đaŏ. Thâo pơyơr tơlơi hơdip mông hrơi mă bruă Ơi Adai. Mơ̆ng hrơi anai tơl hrơi Khua Yang trŭn rai dơ̆ng. Amen. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ƀing ta Ơi Adai, či pha brơi tơlơi pơhiăp Ơi Adai kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta. Čang tơlơi pơhiăp anai ñu ƀu ngă đôč đač ôh, amăng abih bang tơlơi hơdip ƀing ta. Sang Ơi Adai ƀing ta sa hơbĭt, amăng ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai ƀing ta, ƀing ta, iâu laĭ kơ tơlơi pơhiăp, kâo sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Phung sang Ơi Adai ƀing ta pơgop hơbĭt amăng plei iâu laĭ. Pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ih, ơ Ơi Adai, Ama pô mơyang, pô kơtang prŏng hloh abih bang. Tơlơi khăp Ih prŏng hloh kơ ia rơsĭ glăm, glông hloh kơ rơngit glông. Tơm brơi hrơi ki nanao hlŏng lar, tơlơi khăp Ih ƀu thâo pơplih ôh. Gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă, tơl Ih lui tơlơi drưh kơang, sang yang hiam klă Ih amăng adai adih. Trŭn lŏn tơnah anai, tuh drah blah lang blang klĭ, djai yua tơlơi soh kâo hăng rĭm čô ană mơnuih ƀing gơmơi. Hlơi pô đaŏ kơ Ih či hmâo tơlơi hơdip. Gơmơi bơni kơ Ih pô prŏng prin, hmâo ruah, hmâo iâu ƀing gơmơi, jing ƀing mơnuih lơ̆m kơ Ih. Ơ Khua Yang, mông mơnit yang mơguah anai, ƀing gơmơi bơni kơ Ih pô prŏng prin, hmâo dŏ hơbĭt tơlơi hơdră, tơlơi tơm jơnum, tơlơi ruah kơ ƀing tha sang yang, amăng plei Nhă Yuăn, plei Nhă Prŏng ƀing gơmơi yang mơguah anai. Mơ̆ng anŭn ơ Khua Yang, gơmơi ăt hmư̆ găn tơlơi pơhiăp Ih, Ih hmâo yua laih ƀơ̆ng čơlah bah pơhiăp ding kơna Ih, khua pơtô Malina, ơ Khua Yang, hmâo djru kơ ñu, hmâo pha brơi ƀing gơmơi, ơ Khua Yang, amăng hră Êphêsô črăn 5 lăn 16, hră Markôs črăn 1 lăn 28 truh lăn 39. Anai jing, ơ Khua Yang, tơlơi pơkrŭt pơđur črâo brơi ƀing gơmơi. Kiăng kơ thâo yua hrơi mông. Ơ Ama, thâo yua hrơi mông juă ngui. Hlak Ih dŏ amăng lŏn tơnah, Ih pơkrŭt pơđur, ơ Khua Yang, kơ ƀing ding kơna Ih, juă ngui kơ ƀing đaŏ. Pô anai juă ngui kơ ƀing đaŏ adih, đa hmâo tơlơi ruă duăm, đa hmâo tơlơi rơngot hning. Ơ Ama, abih bang tơlơi anŭn jing sa tơlơi đĭ ai biă mă. Kiăng kơ thâo juă ngui. Ơ mơ̆n laĭ kâo pô hăng phung sang Ơi Adai Ih, tăp năng lu wơ̆t ƀing gơmơi ka thâo yua hrơi mông juă ngui ôh. Pơrơngă hĭ mông đôč đač. Ơ Khua Yang, yua kơ rơnŭk anai jing rơnŭk pơdrŏng sah, rơnŭk hiơ̆ hiông, rơnŭk lu mơta tơlơi tơnap lŏn tơnah. Tơl wơ̆t bĭt hĭ amăng tơlơi juă ngui, tơlơi pơkŏp pơlir, amăng tơlơi lu mơta pơkrŭt pơđur ơ Ama. Găn mơ̆ng tơlơi pơhiăp anai, kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi ƀuh glaĭ, kiăng gơmơi pơkra glaĭ. Pơ anai kơ anăp dơ̆ng, ơ Khua Yang, kiăng ƀing gơmơi thâo juă ngui, thâo alum, thâo pơkrŭt pơđur nao rai kơ tơlơi. Ƀu djơ̆ dŏ anŭn đôč ôh. Nanao Ih kiăng ƀing gơmơi thâo yua hrơi mông amăng tơlơi pioh mông iâu laĭ. Găn gao, ơ Khua Yang, hmâo tơlơi kŏm jing amăng sang Ơi Adai. Gơmơi ƀuh glaĭ, ơ Khua Yang, lu thŭn blan amăng sang Ơi Adai ăt hmâo nanao kơ hrơi mông pioh mông iâu laĭ ưm guah. Anai jing Ih kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi mưn găn glaĭ amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi. Gơmơi iâu laĭ kơ Ih dŏ pă. Anai jing Ih laĭ kiăng kơ gơmơi črăng iâu laĭ, iâu laĭ nanao kơ Ih. Ơ Ama, tăp năng gơmơi pĭt wơr pĭt gui, tăp năng pơai pơap, tăp năng lu tơlơi gŭm kơ gơmơi. Ơ Ama, Ih pap brơi gơmơi, Ih djru ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, ƀing gơmơi Ih hmâo laĭ laih. Pioh mông iâu laĭ bĕ huĭ kơ pran jua ƀing gih kiăng samơ̆ drơi jăn tơdu. Yua kơ tơlơi pơplĕč, yua kơ tơlơi mơ̆ng kiăng dŏ jum dar gơmơi. Tơdah gơmơi kơpah hĭ amăng tơlơi iâu laĭ, ƀing gơmơi ƀu dưi sa mơta bruă hơget ôh. Ơ Ơi Adai, Ih djru kâo, Ih djru phung sang Ơi Adai Ih, kiăng gơmơi nanao hmâo tơlơi pơgop pơlir amăng tơlơi iâu laĭ. Guah ưm, klăm guah, sang anŏ gơmơi pô. Anŭn jing drơi jăn gơmơi pô pơ sang. Kiăng gơmơi mưn găn glaĭ amăng tơlơi pơklŏn. Gơmơi nanao khăp kơ tơlơi iâu laĭ. Ơ Ama, Ih pơtô kơ rĭm čô ƀing gơmơi. Anŭn tui ơ Khua Yang, Ih kiăng ƀing gơmơi thâo yua hrơi mông, thâo pơhrăm tơdruă amăng tơlơi pơhiăp. Tơlơi pơrơtuh, tơlơi đing ai, tơlơi pơkrŭt pơđur, ơ Khua Yang. Tơlơi ră ruai, tơlơi phrâo hiam Ih kơ abih bang mơnuih. Ơ Ama, gơmơi bơni kơ Ih pô prŏng prin biă mă. Yang Bơngăt Hiam Ih jing anai, Yang Bơngăt Hiam Ih jing pô pơtô brơi kơ ƀing gơmơi. Kiăng ƀing gơmơi hmâo hơdip tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng Khua Yang, thâo pơkrŭt pơđur amăng tơlơi pơtô pơhrăm tơdruă. Tơ̆ng krah ƀing tha sang yang, tơ̆ng krah ƀing djru đaŏ, wơ̆t kâo pô kar kaĭ mơ̆n. Mông anai ơ Khua Yang, tơnăm ƀuh ƀing gơmơi pơrơngă hĭ hrơi mông gơmơi đôč đač. Hrơi mông kơ lŏn tơnah, hrơi mông tơlơi hiôk hiông. Pơ anai pơklŏn, ơ Ama, Ih pap brơi. Ih djru mơ̆n sang Ơi Adai gơmơi, amăng gưl kơ hlăk anai, či pơkra lu hơdră dơ̆ng, kiăng kơ rơbat tui, hiam tui, ơ Khua Yang, kiăng kơ pơklaih kơ bơngăt mơnuih, ơ Khua Yang, kiăng kơ abih bang mơnuih tŭ mă tơlơi pơklaih mơ̆ng Ih pha brơi. Khua Yang, boh hiăp Ih jing sa tơlơi yom. Ih djru kâo, djru rĭm čô ƀing gơmơi, ngă pioh kơđŏm amăng tơlơi pơmĭn gơmơi, hrăm, laih anŭn ngă tui tơlơi, tui hăng tơlơi Ih kiăng Khua Yang. Gơmơi bơni Ih guah anai. Gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. soh, tui jing tơlơi